Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah talayang tantang alua titah tatabua di nan rapek adaik limbago pancalang. Tumbuah sarupo ari kini ko. Talatak puntiang di ulu, di bawah kumpalan tali, aso mulo kato dahulu, tigo limbago tarajali. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang, sarato rokok jo timbakau. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, tasabuik bamuluik manih, tapakai babaso baiak, muluik manih talempuang kato, baso baiak gulo bibia dalam bungka nan piawai, adaik banamo sopan santun. Talayang siriah jo pinang, taunjuak rokok jo timbakau, di dapan kito nan basamo, di tapian janang tak bagawa. Iyo bana bak kato urang, elok budi karano siriah, indah baso karano rokok, siriah talatak dalam carano. Mamintak kami kapado Bapak Dekan sarato Ketua Alumni Fakultas Bahasa, cabiak siriah gatoklah pinang, nak sanang hati, rang nak basa. Kini baitu manyo lai, karano siriah alah dicabiak, pinang alah digatok. Nak sanang hati urang sipangkalan, sakian sambah dari kami. Karano siriah alah bacabiak, pinang bagatok, tandonyo acara ka dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.